qué es que visa de dejar los dos? ¿Qué es que le a los dos realmente? Por dinero. Ahora no me tiro de eso, ¿ya era? Ah, era para qué. Okay. Ventles. ¿Pero qué dejar? Der kort. Okay, kanske har skopet det. Ikke peiling, jeg kan ikke noen kort. Du kan ikke noen kort. Nei. Ok. Jeg begynner med å stokke kortene. Veldig dårlig. Sånn. Stokke dem sånn. Den där. Den. Ja, den. Den. Ja, den. Den. Ja, den. Den. Mm. Ja, okej. Sen då. Putter vi den in. Eller upp på toppen först. Så tar vi cirka så man upp. Sen då, fyll på golvet. Fyll ner mot golvet. Jag liker att du skapade elektricitet.